Hai, Dedek Caca sayang. Iyo, Bang. Apo lah itu? Lah tibo lo Bang kamari mah. Ah, tu dek Bang, kangen teh tu Bang pai kamari. Kangen cek Bang. Bilo manalepon tiok ari sewaknyo mah. Lai ado Ca kopi sek, ditampuah gulo sek, lah lamo no Bang ngopi siko ah. Kopi, Bang? Kok kopi lai ado. Tapi lai ka cash pambayaran kini tu, Bang. Tapi awak bapoleh, Ca. Urang bapoleh tu harus saling malengkapinyo, Ca. Misalnyo Bang nak mangopi kamari, Ca agiah kopi. Kok utang tu masalah gampang. Kalau sempat Bang ah, bajadi jo Ca jadi laki Ca. Eh, Bang bayia utang sado nah. Bara nah utang Bang lah, 4 juta utang Bang lo nyo. Bang bayia tigo kali lipek bisuak. Tanang sajo Ca tu. Bia lah kopi lai ah. Alah, alah. Lah basa-basi, Bang tu lah basi kini tu mah. Bang, bukannyo ndak capa buliahan Bang bautang eh. Sedangkan jalang balaki se Ca jo Bang, 100 se ndak tabayia utang Bang dek Bang tu. Alah balaki lah ka Bang bayia. Sampai taungguak lah bara juta kini kan. Lah abih si kadai Ca dek Bang ko ha. Mau urang ka balanjo lai. Eh, sudah, Ca, bang kopi, mintak Bang rokok duo bungkuih lu deh. Ba sana ko, Bang. Kopi se alun Bang sudu lai doh. Ka maisok rokok lo Bang cek, Bang. Nan ka iyo-iyo lah, ciek-ciek lah, Bang. Indak, beko siap kopi ko, Bang, nak marokok ko, utang Bang rokok duo bungkuih lo. Duo bungkuih mintaknyo. Duo bungkuih tu samo ndak bautang, Bang, namo nah. Kok bautang tu urang sabatang-sabatang, Bang. Pi 4 juta utang Bang lai nyo. Bisuak Bang bayia tigo kali lipek. Bara tu 12 juta ko nah. Jan ragu lo Ca lai. Manjadi abang jadi suami Ca suak ah. Ruko dibuek kadai suak lai. Bang, paa ndak ka ragu Ca dek Bang lah. Agak 100 ribu se ndak tabayia dek Bang dah. Ka 12 juta lah ka Bang bayia. Nan ka iyo-iyo se lah Bang eh. Iyo bisuak pas baralek kan dapek rumah gadang tu. Banyak pitihnyo tu Bang bayia suak nah. Utang lah rokok duo bungkuih lu ah. Jan marokok-rokok Bang lai, baranti se lah Bang marokok lai kok itu. Pilik bana. Jan mangecek-ngecek pilik je Bang lai, Bang. Lah cuko abih isi galeh sado pilik cek Bang lai. Kini mau iko se, Ca. Putuih se wak lai. Ca ndak nio putuih doh, ka manga, Bang? Yo, Ca mau dikukuak, mutang kopi ndak dapek, rokok ndak dapek. Awih di itu ndak dapek mutang dah. Bang mangecek, mangecek, minum urang Bang semba jo. Ciek iko ndak dapek dah. Ndak dapek doh, alah nah Bang, alah nah ndak dapek doh. Kuah, kuah, kuah. Pai lah Bang siko lah, putuih-putuih jo kecek Bang lai. Gilo cek dah. Onde iyo, bugi lamo, mainkanlah ah bugi lamo tu. Hari kini awak pai bakureh lai, lah lamo indak pai ka sawah. Dicubo-cubo baliak kaji lamo, mana tahu banyak rasaki nan tibo. Onde iyo, bugi lamo, mainkanlah bugi lamo tu. Eh, memang Des? Mangaja urang maliang ni ah. Urang maliang? Ina. Ngaja urang maliang, mari ang tu nak ngaja urang maliang. Suruah ngaja urang maliang, iri ang ikin. Yo, pado mangaja, nyo kaja lah den, Diak. Den lari dah lai. Pai malukak lah. Tak, Bang. Boleh dah nah. Kok ka maliang pai malukak? Lah lamo ndak ko lah. 6 kilo den kalua, 6 kilo kali 100 kilo, bara tang dah. Tak dah. Eh, iya. Usaho urang ajak ndak lah namo. Lah dapek lah maliang ni ah. Dia lah urang maliang tu. Tak ado urang maliang, siko aman nagari ko mah, maliang-maliang urang, urang ado. Ah, pai malukah ah. Ndak, Liang. Sadang paniang kini malukah-lukah yang cak tu. Bausaho urang ajak ndak amuah pai. Ngak lai. Ko 5 kilo kadang kaluan balok tu mah. 5 kilo kali 100 rate deh. Aden du, wah, main potong bagi hasil sak duo. Aha. Ndak nak di ati den, panik kini, ha. Palukah, Cang. Aduh, mangang hari nak, kalau nak gaduah den, pai lah ka nyilik lah. Enggak kau, kau bausaho lah. Yang putuh je, Cang. Putuh, Cang. Ah, murah tu, putuh-putuh, weh. Iyo, den mintak kopi tadi. Tu den mintak lah rokok duo bungkuhnyo. Masa itu ndak dapeknyo agiah nang dah. Yang putuh se lai. Tapi kok den caliak, tak banyak putuh urang tu. Hah? Samo rasai nang mah. Dari ruko tinggi nyo manggaleh kini, kini lah pedok ketek sen. Den ndak bautang situ. Utang yo, utang tapi ndak banyak utang den lah. Tagiah putuhnyo tu. Ya. Tibo lah caliaknyo nah. Ah, marasai nyo urang mah. Tu ndak ado den nang bela cak lah dah. Ko kini ka sawah ang buak den tu ah. Mambela tu ndak den nang bela. 4 juta utang den dek nyo nyo. Padahal maranyo nyo, 7 hari, iyo, 7 hari ko den utang dek nyo dah, 4 juta. Itu kan kecek ang sen namo dia tu nan 4 juta tu ang cen saketek pitih deh. Banyak tu 4 juta tu nah. Tapi den kecek ka nyo. Pas awak baralek ciek, kan ado urang magiah kado amplop tu. Ah, tu den bayia utang den ka nyo. Kok itu ang carito den, yo ndak pandai den itu. Pandai den mambela deh. Den sen kasihan den ibo den caliak pulang caca tu nah. Lah abih nang tu ah. Akhirnyo putuih-putuih sen nyo. Baru nak mangiri tu ang. Ni aja ang bausaho ang ndak ado namo deh. Agiah ang putuihnyo tu. Lusi nang agiah ampek nang. Ampai je dia. Ndak baa lah, angkek lah, angkek lah. Ndak solusi ceknyo nah. Solusi usaho nan agiah ko ndak lo ceknyo. Baca. Lah abih galeh. Baa ka abih galeh, Mak. Ha? Ndak jua bali deh, Mak. Eh, kadang-kadang nyo namonyo awak baju manggaleh ko yo model tu, Ca. Ado kutikonyo sadang baju bali banyak, ado yang agak sandek, itulah biaso. Tu baa kok tambah sadiah bana bantuak kini ko, baa sabananyo ko? Banyak nah urang mambon ka kadai, Mak, ah. Ndak taputa pitih galeh dek e do. Iyo, banyak bana. Tagantung ca nan manggaleh. Nyo ko dapek, awak manggaleh ko buliah awak bamurah hati untuak maagiah pinjaman. Tapi bacaliak-caliak lo urangnyo lo, Ca. Namuah awak murah-murah se maagiah bon lo. Nah, capek abih galeh awak. Bilo ka basobok untuang? Iyo jo nak, Mak. Tapi rasonyo lai ndak salah urang Ca maagiah bon tu doh, Mak. Lai kan nan jaleh-jaleh urangnyo. Iko model tu, baa ko sampai lah abih nah galeh cek Ca, tapi ndak sobok labo. Nyo, yang bautang tu Bang Des, ah, Mak. Si Des yo baru? Iyo, Mak. Bara utang si Des tu? Utangnyo kurang labiah 4 juta, Mak. Hah? Bautang a namonyo tu? Eh, alun tantu ko jadi minantu leh, ko model tu lo nyo bautang. Baa ko model tu bana, Ca, magiah murah ati bana ka inyo. Yo, tapi Ca lai ka balaki jo inyo nyo, Mak. Iyo. Utang-utang, Ca. Kok model tu, amuah lo batutuik kadai tu dinyo nah. Yo tu baa mesti lai, Mak. Ndak amuah doh. Kini ko, bia bacari si Des tu ko lai. Nyak jauah bana, nyak jaleh bana. Baa sabananyo hubuangan Ca jo inyo, hubuangan jo utang di kadai, sampai kadai abih tandeh dinyo. Tapi jan mangareh-ngareh lo ngecek ka Bang Des tu nak, Mak. Iko jan sampai ndak bajadi lo Ca jo inyo. Nah, itu urusan Mak tu. Nan jaleh Mak ka pai ka sawah antah lu, sambia mancarinyo. Lah, nyak salasai. Lah. Ha, iyolah, Mak, elok-elok lah. Jadi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lola. Ah, Mak. Ado nampak si Des ni? Si Des. Biaso sanjo simpang duit mah. Nah, iyolah. Ni jarang gek. Untuak urang mangka-mangka gek ah. Kecek 4 juta lah. 4 juta? Iyo, 4 juta lah. Lah, kecek nah. Hah? Alah, nah, den masalah lah agak limo ko pambayia den payah lah. 4 juta den paralunyo. Cacan sak pitih lah, ha. Paniang den dek, ah. Eh, kok den jan ragu lah, ha. 4 juta, ya. Bajanji den 3 tahun, Kang. 3 tahun. Baradiak lah baruak den cak lain. Rusak lah den. Rancak batu dah mada. Di apo mah? Gunuang Singgalang lah, ado apo mah? Ado kuniang-kuniang cirik eh, ya. Udah ameh ha. Cirik ko dah raso. Dah dasah tadi dah. Ko sangajo ko ngah. Eh, kuang nganti gua, 4 juta. Eh, tak ado cirik sana. Tak sanang urang caliak tu. Dia tak sanang caliak dia. Boleh urang. Pel aja. Yo dah agak pangicuih ciek, bilo dah bayia. Lah, den bayia mah, Ji. Tapi den janji kang, agak 3 tahun ko den bayia, ah. Eh, iko ruponyo. Kama, Mak? Oi, iyo bautang jo kamanakan dia. Tapi lewat musuah, Mak. Lah tandehnyo mangaleh tu, ah. Dek gara-gara bautang. Lai kau bayia? Eh, patang lewat 1.500, Mak. Siap tu patang, cek lai, bayia duo satangah tu, 2.500 lah. Amuah model tu doh. Maminjam se nan pandainyo. Harus bayia kini tu. Tu, Bang. Lai kau bayia ndak? Kalau indak, kau bayia kau. Lah, iyo, iyo, Mak. Awak bayia sia, Mak. Oh, iyo, iyo, iyo. Deh, Mak, itu dah, tu dah minta izin ka Pak Jorong lu. Dan. Usaho urang ajak ndak lah namo. Lah dapek lah maliang ni, ah. Dia lah urang maliang tu. Tak ado urang maliang, tu aman lah kali tu maliang-maliang urang. Urang. Ah, pengen buka, ah. Marusak dah. Aku dah susah dia. Lah, ni sobok si Des ni. Nak sobok deh. Lah, ado nampak. Hah? Ado urang nampak si Des ni ndak, eh, tu? Ndak sobok deh.